loron sorin, estudante universitáriu Timor Lorosa'e halo demonstrasaun kontra desizaun Parlamentu Nasionál kona-ba sosa karreta foun, bankada tolu foti kedas asaun no deklara ofisialmente hodi kansela desizaun refere. Iha segunda-feira, loron 15 fulan Setembru tinan 2025, iha resintu Parlamentu Nasionál, estudante universitáriu Timor Lorosa'e realiza demonstrasaun pasífiku iha resintu Parlamentu Nasionál, hodi kontra Parlamentu Nasionál nia desizaun ne'ebé hakarak sosa karreta ho marka Prado foun ba deputadu na'in 65. Liuhusi konferénsia imprensa, bankada tolu ne'ebé kompostu husi bankada CNRT, Partidu Demokrátiku, inklui KHUNTO, deside ofisialmente kansela kona-ba sosa karreta foun ba deputadu sira iha sesta lejizlatura ne'e. Divulga hela informasaun kona-ba pozisaun bankada tolu ninian relasiona ho desizaun ne'ebé hola tiha ona liu ba kotuk, relasiona ho akizisaun ba karreta ba deputadu sira iha sesta lejizlatura. Iha komunikadu de imprensa ida-ne'e, hanoin atu hato'o ba públiku tomak kona-ba ami-nia pozisaun hanesan ohin ha'u dehan. Primeiru, desizaun hodi aloka verba orsamentu ba atu sosa karreta ne'ebé aprova iha Orsamentu Jerál do Estadu 2025 nian iha fulan Novembru liubá, ne'e baze ba Konstituisaun da Repúblika, ne'ebé fó knaar importante tolu ba Parlamentu Nasionál, atu nune'e Parlamentu Nasionál bele halo sira-nia knaar hodi funsionamentu Estadu ne'e bele la'o. Tuir Estatuto dos Deputados ne'ebé aprova iha primeira lejizlatura mós, mak define kona-ba direitus no deveres sira deputadu sira-nian, maibé define mós katak deputadu sira hotu-hotu tenke iha fasilidade no kondisoens ne'ebé favoravel atu sira bele hala'o sira-nia knaar ne'e di'ak. Kaer ba hanoin sira-ne'e hotu, maka ami mós haree ba difikuldade sira ne'ebé Parlamentu Nasionál ne'e enfrenta durante tempu, liga ho transporte, nune'e mós liga ho preokupasaun 65 deputadus iha Parlamentu Nasionál. Ho kaer ba hanoin sira-ne'e hotu, maka deputadu ne'ebé kompostu hosi bankada tolu ne'e, ho votus 42 votus ne'e, vota a favór ba planu orsamentu ne'ebé Sekretaria do Estadu, Sekretáriu Tékniku Parlamentu Nasionál nian, maka tau ba planu, ho aprova iha Konsellu Administrasaun, i lori mai ba plenária, i bankada tolu ne'e konsiente, fó aprovasaun a favór, atu fasilita servisu sira-ne'e hotu. Maibé bankada tolu ne'e mós konsiente duni katak desizaun sira-ne'e ami hola, kaer de'it ba preokupasaun deputadu sira, kaer de'it ba preokupasaun Sekretariadu Parlamentu Nasionál nian ne'ebé jere Parlamentu administrativamente no mós lojístika ninian, maka ami hola desizaun ida-ne'e, maka dala ruma la refleta ba preokupasaun públiku ninian, to'o ikus hamosu polémika ne'ebé ita hotu haree. Ho nune'e maka bankada tolu depois halo estuda, halo análize didi'ak ba situasaun ne'ebé hatuur ami-nia hanoin ba Estadu ho nasaun, maka ami deside hamutuk bankada tolu hodi hanoin katak ami bankada tolu husu fila fali ba Parlamentu Nasionál atu kansela prosesu tomak kona-ba akizisaun karreta ba deputadu sira. Obrigadu. Razaun bankada tolu ne'e deside kansela sosa karreta foun ne'e, tanba konsiente katak desizaun sosa karreta la reprezenta preokupasaun públiku. Enkuantu xefe bankada Fretilin, deputadu Aniceto Guterres deklara, husi inísiu kedas, bankada opozisaun Fretilin foti pozisaun hodi vota kontra ba proposta orsamentu kona-ba sosa karreta foun ne'e. Ya, ha'u agradese uluk ba manifestante sira ne'ebé konsege organiza malu, ohin mai halo manifestasaun. Seidauk to'o loron tomak ida, to'o loraik, sira komesa ba muda ona sira-nia pozisaun ne'e, di'ak. Ida-ne'e mak Fretilin espera desde uluk. Loloos, Fretilin kuandu halo proposta para atu ko'a hasai osan sosa kareta nian 4 milhões e tal ne'e, ho tan osan ba viajen ba estranjeiru sira-ne'e ne'e, ami halo proposta atu ko'a hasai hotu. I ami-nia proposta sira mak vota kontra. Memang ita-boot sira akompaña deputadu Duarte Nunes kuandu ko'alia ne'e, sira espresa sira-nia pozisaun ne'e mak ida-ne'e. Tanba sira hakarak kontra ami-nia proposta. I razaun ida mós, to'o finál globál, Fretilin vota kontra orsamentu ne'e mós tanba razaun ida mak ne'e. Tanba osan ami-nia proposta sira-ne'e la liu hotu. Ne'ebé pozisaun Fretilin nian dezde uluk klaru. Ami hakarak hasai osan, ko'a hasai osan ba sosa kareta nian. Tanba ita iha prioridade seluk. Rai ne'e iha prioridade seluk, povu nia nesesidade barak ita presiza atende. I deputadu sira nia priviléjiu barak tiha ona, be parese la presiza sosa kareta. Momentu ne'e ami hanoin hanesan ne'e, ami halo kedas proposta. Só ke komu ami minoria, ami-nia proposta la pasa. Sira rasik mak vota kontra, ho espresaun sira ne'ebé ita akompaña. I agora, kuandu iha ona manifestasaun hanesan ne'e, sira muda, derrepente sira-nia, di'ak, kareta, prosesu la'o hela. Parese ke ha'u-nia informasaun husi fontes ne'ebé kredivel ne'e, kareta parese iha dalan tiha ona. Parese iha dalan tiha ona. Ha'u la hatene, mas se sira dehan kansela ka lae. Parese ke orsida kareta mak to'o mai, mas sira atu halo nusá karik, ha'u la hatene. No tuir observasaun Timor Post iha terrenu, manifestante sira ne'ebé kompostu husi estudante universitáriu Timor Lorosa'e no sosiedade sira-ne'e organiza malu halo manifestasaun iha resintu Parlamentu Nasionál, maibé demonstrasaun loron sorin de'it, bankada balun hahú muda sira-nia pozisaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.